Кишлер, Исаннер, Насыз, Баулулар, Нишек Кайфлер. Музыка на Яптрале, Ишетельмей, Фонтан Таушер, Найсле. Нишек Кайфлер, Баулы. Ага, Брапан Кайфлер, Триндер. Туган Нармандара, Килевотр, Бомимол. Пока Шунданга, да? Фонтан тоже сумми, да? Ну ладно, кишкета вам да награх Каздарсагара у фонтанном кире. Где шагархам уже? Что говоря, нормально. Так, партер мунда, Ивет, балкон нишиганда, мунда. Кымнердиндер йортларына вообще как концертный зал. Ясап кынасы, шын дишеп, мунда балконнан да шықмышы парап, утыралар балконда. Хайырлы кишлер, хурмай дуслар, инде республикабыз бойынша, мына матур итеп, милли бейрамыбыз сабантуйлар, гүрлей, біздің милли бейрам, біздің татар бейрамы, милли сабантуй. Шуңа күрә, хурмай дуслар, біз де инде мына сізге шапыру бойынша, баулы жерлігіне, кишке сабантуйға бірге ял итерге деп келдік. Ял итебіз ме, баулы? Рахмат, ярар. Сразу сөйләшіп қойық, нешеге шақлы ял итебіз? Неше? Он? Онға қатылғына мұны? Ертәңгі жидіге шақлы түгін ме? Мұнда полиция ойлары қорап қойдылар, енді шақ етіп жидіге шақлы дегеш. Ярар, құрмайын осынар, неше қылса да түгі бір ират қойтып кірген бет, үйіне сағат ертен сағат жиде, мұна шылай матурғын айтып, кешкі сабантуйда көле еткен де. Шынан қатыны түгінің янына шыққан сағат көтеріп. Шынан ері айтады, ей, сағат шипу хаул, деп айтады. Менім әне, әті янына календар көтеріп шығадыр е, деп айтты де. Вот, шыға көре құрмай достар, ертен жиде қойтсақ нормально. Ярар, матур, кишлер, құрмай достар, барыбызға да, Аллаға шүкір, нинди матур. Хава тұрышы бір яңғыр болды да көрінмей, жылы ма, нормально ма, суықты көрме? Суық болса, бейі біз, яма, құрмай достар. Әкәзір бір жер бөлек етесі келем, мына біз кишлер енді ол қызғанышқа қоршы мекен енді, керісінші мекен. Бұл жер езінде біргіне тапқыр ешебіз, шушы бір ғымырны матур етіп, жырлап, ешерге ясын еді. Бір берілген ғымыр, Рузель Валиев музыкасы, Вали апа, Саевшина сөздері. Бір берілген ғымыр, кімнер сөздерін біле, ұшылып отырамыз ұстар. Кеттік! Бауылы!